Mazal yettkemmil ameslay, sin iseggasen n ugar seg wasmi i d-ilul umussu, umussu umi neqqar Tanekra. Llan wigad i s-qqaren ambiwel, llan kra qqaren-as tagrawla n ucmummeḥ, llan kra daɣen qqaren-as tagrawla n Fuṛar. Maca, ameslay i yelḥan aṭas, d awal n taɛrabt i ɣ-d-ikkan seg watmaten-nneɣ irifiyen, lḥirak. Ḥirak-agi, newwi-d aṭas akkaki, aṭas n tedwilin ɣef isental yemgaraden, maca tura agraw n tektiwin, ad nawi yiwen usentel, yiwen usentel i iceɣben aṭas imeɣnasen n teqbaylit, n tmaziɣt, n tmagit s umata, d akken tgam tamawt, ṭuqqten isluguten n ccna s tutlayt ur nelli d tutlayt-nneɣ, ama d tafransist, ladɣa iseggasen-agi ineggura d taɛrabt i yeqwan, ama di Bgayet, ama Tizi Uzzu, war lhedra di Lezzayer tamanaɣt, deg temḍiqin nniḍen. Ihi, acu kan nawi ass-agi, asentel ɣef wanect-agi, ansi i d-yekka wanect-agi, anwi i d-yettawin isluguten-agi, d anwi i yellan deffir-sen, d acu ilaq ad t-nexdem, d ayen akka nawi akked inebgawen n wass-agi n ugraw n tektiwin. Ad zwareɣ si tabeɣnast n Montréal, akka i tettwassen, n tugdut, n tmagit, akka Ǧamila Ḍamini, azul fell-am. Azul a Racid. Ameɣnas wayeḍ-nni yettwassen dagi di Montréal, d Ɛmer Neṣṣaḥ, ameɣnas n timunent, ayen i neqqar s tefransist la souveraineté de la Kabylie, ad s-iniɣ Ɛmer, azul fell-ak Ɛmer. Azul a Racid. Tanemmirt-nwen mi tqeblem tinubga-inu, ad zwiɣ ahat mi aql-aɣ di meɣres, neẓra d akken ussan-agi kan i iɛedda wass agraɣlan n tmeṭṭut, neɣ n izerfan, mačči n tmeṭṭut, n izerfan n tmeṭṭut, ad zwiɣ si Ǧamila Ḍar. Ǧamila Ḍar, tesliḍ acu i d-nniɣ? D acu i d-yewwi umussu-agi mu neqqar lḥirak, d amaynut? Tagi, kxaṭer tura ma nuɣal ar deffir a Racid, tanemmirt i TQ5 i ɣ-d-iɛerḍen i tegnit-agi am tagi ad d-nemmeslay ɣef wayen i ɣ-iceɣben, asma yaweḍ wegdud ad d-yeffeɣ s abrid, ad d-yini dayen ɛyiɣ, xaṭer aṭas i iɛeddan fell-as. Aṭas i iɛeddan fell-as, agdud azzayri s umata yeffeɣ-d s abrid, axaṭer ṣṣawḍ, wigad yeṭṭfen adabu yewweḍ ɣer lmuḥal, yewweḍ ɣer lmuḥal, ɛyan, ɛyan Izzayriyen, ɛyant Tezzayriyin deg wayen i ttwalin, ayen i ttwalin, yuɣal aselway n tmurt, yuɣal d lkadr, d lkadr, mačči d amdan. Bla ma nemmeslay-d tura ɣef tikli-nsen deg unnar n tsertit, neɣ n tdamsa, neɣ n tlelli umeslay, akk lbaṭel akk i xedmen acḥal ayagi, ladɣa 20 iseggasen n Butefliqa, ulac wi ten-yessinen. Yeffeɣ-d wegdud s abrid. Yeffeɣ-d agdud, asma d-yeffeɣ, ur d-yetteffeɣ ara kan akka ad yessusem, ad yettmeslay, ilaq ad s-tiniḍ d acu yebɣan akka wigad i d-yeffɣen, ayɣer i d-ffɣen. Yeffeɣ-d u yenna-d ayɣer i d-yeffeɣ. Yeffeɣ-d, yebɣa tilelli. Yeffeɣ-d, yebɣa tigduda. Yeffeɣ-d, yebɣa tugdut. Yeffeɣ-d, yebɣa izerfan i umdan, ama i tmeṭṭut, ama i urgaz. Yebɣa, yeffeɣ-d daɣen akka ad d-yini, tamurt-agi d tamurt-iw, d nekkini ara tt-igezmen, anwa ara yilin s aqerru n tmurt-agi-inu. Nekk ara ivuṭin fell-as bac akken ad iseddu lecɣal n tmurt. Yeɛni, d timsal-agi irkelli tent-nmuqel akkagi, akka qqaren s umata, neɣ d'une façon globale, tamsalt tamezwarut, agdud yeffeɣ-d yeɛya deg wid i t-id-ittqabaḥen, i d-itteffɣen akka ɛinani, ad s-qqaren yehwa-yaɣ, d nekkni ara k-iḥekmen, d nekkni ara k-yinin amek ara tedduḍ, ma ur k-yeɛǧib ara, wet aqerru-k ɣer lḥiḍ. Yeɛni, akka s-qqaren, iwḍen s asif, yeɛni iwḍen grarben di, isem-is akken di, ṣṣḍen. Ay, wigad necfen, ṣṣḍen, yeɛni tura ulac amdan di ddunit ad k-isaɛef, ad k-yerfed. Tura nhedder kan ɣef umdan, ama d tameṭṭut, ama d argaz, yezmer ad yerfed aṭas n tɣawsiwin, ad tent-yerfed axaṭer yesɛa leɛqel, yebɣa ad tent-yefru s talwit, s ṣṣwab, yebɣa ad d-yerr abrid amdan-nni, yiwwas kan ad yeṭṭerḍeq ula d netta, ad s-yini, ay, qudreɣ-k, mais tura dayen. Tiwḍeḍ ɣer lmuḥal, ass-agi ad tefru. Tanemmirt a Ǧamila, ad uɣaleɣ Ɛmer. Ɛmer, tenna-k Ǧamila, d acu ɣef i d-ikker igduden neɣ iɣerfan i yettilin di Lezzayer, xaṭer mačči d yiwen, ilaq ara ad neskiddib ɣef yiman-nneɣ, akken ad d-awin tilelli, ad d-awin amek akka tleḥḥu tmurt n Lezzayer akken iwata am leǧnas nniḍen. Maca, asentel n wass-agi, tesliḍ-d akkaki, d isluguten-agi, d ccna-agi nettwali aṭas akka, ladɣa tmurt n Leqbayel, ahat llan kra i yettarun akka s teqbaylit les slogans, meɛna mačči aṭas ma twaliḍ ayen i yetturan s tefransist, ladɣa taggara-agi taɛrabt tuɣ amkan aṭas, aṭas. A wi yufan, ad d-tiniḍ keččini d ansi i d-tekka tiyita. Sɣur-neɣ, neɣ yella wigad yettplanifin deffir, ad ten-id-yettawin ar tmurt n Leqbayel? Tiyita ur d-tekka ara seg yiwet n tama. Tiyita tekka-d aṭas n tamiwin. Ansi d-kkant akk? Tekka-d si le pouvoir d'ailleurs n Lezzayer, depuis 62, seg wasmi d-kecmen, ikcem-d Ben Bella, isuɣ-d trois fois, i d-isuɣ, nekkni nous sommes des Arabes, nous sommes des Arabes, nous sommes des Arabes. Donc, ils ont tracé la ligne, amek i ilaq ad tuɣal tmurt-agi n Lezzayer. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ils nous ont arabisés. Donc, l'école, anda i d-ssuffɣen lɣaci i yeqqaren, et cetera, xaṭer llan wid ur yeɣran ara, nhedder akk s teqbaylit, llan wigad i yeɣran, ḥuzan ciṭuḥ n trumit, mais depuis les années 70, l'école algérienne, elle était arabisée, donc ils nous ont arabisés, donc neɣra akk taɛrabt. Tagi d tis snat, u tis tlata, c'est que le travail qui a été, que le FLN devrait faire depuis les années 62, i wakken ad yarabizi la Kabylie, il n'a pas pu le faire. Donc le FLN, acḥal i yejbed yeṭṭef le pouvoir-nsen, parce que le FLN c'était État-nation, donc nihni d kullec, si 62 i ɣ-ttarabizin, si 62 qui, avec l'école, avec les mosquées, avec kullec-nsen, mais rien n'empêche, rien n'empêche, on a résisté. Mais ansi d-tekka tiyita i d-yekkren, tiyita tameqqrant, tekka-d seg-neɣ. Anwa i seg-neɣ? C'était les partis politiques i nesɛa nekkni en Kabylie, qui se revendiquaient national, nihni bɣan ad uɣalen national, i wakken ad ḥen-id-fehmen anda nniḍen, i wakken ad ssiwḍen tiktiwin-nsen anda nniḍen, i wakken ǧaɛyen ad d-awin lɣaci ansi nniḍen. Mais réellement, d nihni kan i iruḥen kan akkagi, wwin-aɣ-d nekkni taɛrabt, nihni mi sinna ur d-wwin ur d-ceyxen acemma. Donc les députations ttruḥunt si Tizi Uzzu, ttruḥunt si Bgayet, ttruḥunt si Tubiret, mi wwḍen ɣer l'APN, nnan-aɣ-d, cfiɣ nekkini, d'ailleurs, il y avait un parti, pour ne pas le nommer, le RCD, yenna-k ad ruḥeɣ, ad awiɣ tamaziɣt, ad tt-serseɣ di l'Assemblée nationale. Newweḍ ɣer dinna, nufa les députés-nsen, uɣalen-aɣ-d, heddren-aɣ-d taɛrabt, plus que widak i yellan aɛraben i yellan di Saoudiya. Donc, ttruḥun-d ar ɣer-neɣ. Donc, ils ont décomplexé le citoyen kabyle par rapport à cette langue. Et ad twaliḍ tura, tous les jeunes-agi i ttwaliɣ, la plupart ttruḥun-d, ttarun s taɛrabt, c'est normal parce que ils ont décomplexé la situation. Donc, le problème, il est à ce niveau-là. Donc, c'est le problème, c'est au niveau de nos partis qui voulaient être national, alors que c'est pas possible. Donc, ur d-wwin acemma si Lezzayer-agi, wwin-aɣ-d kan taɛrabt, d annect-agi, ad nettwali tura les slogans-agi d-itteffɣen, plus évidemment l'islamisation de la société, donc, winna daɣen ixdem axeṣṣar. Voilà. Tanemmirt a Ɛmer, ad d-uɣaleɣ a Ǧamila. Ɛmer yudder-d ikabaren n tmurt n Leqbayel, akka neɣ ad d-ikkan tmurt n Leqbayel, lliɣ tteddi la FFS. Maca, ayen icudden ɣer les slogans ki nettwali ki s taɛrabt di tmurt n Leqbayel, llan wigad yeqqaren yella umussu asneslem, la Rachad, deffir-nsen, akken i t-id-nwala, ur ttnaki di reportage di tesdawit n Bgayet, yella akken i umennuɣ ɣef les slogans, wissen ma yella wannect-agi, neɣ llan kra daɣen imussuten nniḍen n tsertit i yettekkan di ccɣel-agi? Racid, bɣiɣ ad d-fkeɣ tamuɣli-inu ɣef temsalt-agi d-yettmeslay akkagi gma-tneɣ Ɛmer. Tamsalt-agi, nekki, tagi décomplexé, complexé, aqbayli mi yekkat ɣef tmaziɣt. Mačči xaṭer il était complexé de parler arabe neɣ français. Yekkat ɣef iẓuran-is, ɣef tutlayt-ines, ɣef nnif-is, ɣef ayla-is. Iwacu yettmeslay s taɛrabt tura? C'est pas une question de complexer ou de décomplexer quelqu'un. Nekkini ɣur-i tamsalt meqqret mliḥ. Iwacu? Axaṭer akken i d-nniɣ zgelli, agdud yeffeɣ-d. Zik-nni ḥaca tamurt n Leqbayel i d-itteffɣen. Izzayriyen merra ffɣen-d. Ama d yakk tamiwin n tmurt ffɣen-d, ɛyan, ɛyan yimdanen. Umbeɛd, tis snat, bdan-d kra n yimdanen ad d-ttbanen di lḥirak, deg umussu-agi aɣelnaw. Ad d-ttbanen d udmawen, irgazen tilawin, ttbanen-d. Axaṭer ilaq ad teẓrem d akken-nni aṭas n yilmeẓyen d telmeẓyin i yellan di lḥirak. Aṭas. Llan wigad i d-ilulen, ur ẓrin ara akk d acu yeḍran di les années 90. Imir i d-lulen neɣ mbeɛd, aṭas n tmucuha ur ssinen ara. Syin akkin, bdan-d leḥbus, ṭṭfen imdanen ɣer lḥebs, ladɣa ilmeẓyen wala. Syin akkin yusa-d lkuruna, la Covid, tura yuɣal-d lḥirak. Di lawan-nni n la Covid, aṭas i yettxemmimen. Smana ad ttheggin akk ahilen, kul yiwen ad d-yesnulfay, kul yiwen ad d-yesnulfay amek i yettwali Lezzayer uzekka. Mačči amek i tt-yettwali ugdud azzayri. Asma d-iniɣ nekkini agdud azzayri, yakk tamiwin n tmurt. Nezmer ma nuɣal ɣer les régions-nni n 54 62. Les wilayas, toutes les wilayas de l'époque. Mačči akkenni, ur ttxemmimen ara i wakken agdud ad yaf iman-is. Ttxemmimen amek tiktiwin-nsen ad ɛeddint di Lezzayer uzekka. Yeɛni Ben Bella d yimdukal-is gezmen-tt amek ad tili Lezzayer-agi qrib 60 sna, nutni daɣen ad nessufeɣ le clan-agi agdud. Ad yeffeɣ, ad yemmet, ad yettwaḥbes, ad yettwaḥqer. Ad yeffeɣ bac akken nutni ad ṭṭfen amkan-is. Mačči d iswi n wegdud i as-iwḍen. Donc, akka i sen-qqaren les initiatives. Kul yiwen, ma teɣrem akk les initiatives-nni, ad teẓrem wa ijebbed akka, wa ijebbed akka, wa ijebbed akka. Tura, ma nuɣal-d ar les slogans. Tamurt n Leqbayel tesnulfa-ten-id si zik. Ha? Si zik i d-tesnulfa. Nekkni d Imaziɣen, ulac ssmaḥ, ulac, aṭas, aṭas n temsal, tamaziɣt d tutlayt-nneɣ, aṭas, yeɛni, nekkni d Leqbayel, nekkni d Imaziɣen, aṭas, aṭas les slogans i d-yeffɣen di tmurt n Leqbayel si zik. Umbeɛd mi d-yeffeɣ akken wegdud, ilaq ad tettum adabu, ilaq ad inadi amek ara yebḍu agdud-agi. Ilaq ad d-yaf, kis qqaren les fissures, ilaq ad d-yaf irkelli, yak akk imukan-nni akken, kis qqaren ur yerṣin ara, bac ad ihuz, bac ad ihuz wa ad yebḍu. Ad naf wigad n Bab Lwad d la Casbah, ur yeẓran ara belli arraw n la Casbah d arraw Uẓeffun, d arraw, d Leqbayel akk, yeɛni la majorité akk. Truḥeḍ ama d Ɛin Benyan akkinna, ad taliḍ d Buzariɛa, ad taliḍ, ad truḥeḍ ama d Tiqeṣrayin, anwa i yeɛni d Leqbayel irkel. Ffɣen-asen-d. La Casbah, Bab Lwad d Imaziɣen. Yeɛni, ma tɛerḍem ad ɣ-tefru, ad ɣ-tebḍum s wannect-agi, d nekkni i d-ɛnan, d atmaten, d nekkni, mačči ur d-qqaren ara, ur d-nnan ara Leqbayel d atmaten-nneɣ. Nnan-d nekkni d Imaziɣen. D nekkni, ma tebɣam ad ɣ-tebḍum, ur tzemrem ara ad tekksem, akka i s-qqaren, ad tkecmem gar yiccer d weksum. Ad truḥeḍ ad tafeḍ wigad n Wehran, ḥerken-d daɣen. Ukin-as i tyita, ḥerken-d. Mbeɛd ad d-qqaren Leqbayel d irgazen, leḥrar, d ilelliyen, wala. Annect-agi, yeɛni, tagi deg-s i d-réplique, akka i sen-d-teqqar s trumit, i le système. Tura, ma akka d-tenniḍ akka, Racid, asteqsi, ansi d-ttekken les slogans? Les slogans ttekken-d si la gauche. Les slogans ttekken-d si Rachad. Les slogans ttekken-d si les services. Akka ma ddmeḍ lbadisiya, novembariya, d acu lmeɛna-is? D acu lmeɛna-is? Wigad n 54 62, ssufɣen Fransa. Ad ten-yerḥem Ṛebbi wid yemmuten, wid mazal teɣzi n leɛmer, mi ur ɣ-ttcuddun ara akken ilaq ad tili Lezzayer amek i k-ttwalin, ad ɛiceɣ akken i bɣan nutni. Xedmen ayen i xedmen, llan wiyaḍ, kas-qqaren ssufeɣ, akken i yeqqar Ayt Ḥmed deg wawal-is, d tamurt nessufeɣ le colonialiste, on a libéré le pays, mais pas le peuple. Tura aql-aɣ deg unnar, deg uḥric wis sin, agdud yebɣa ad d-iḥelli tilelli-ines. Il veut s'affranchir, se libérer. Donc, wigad-agi irkelli, yal yiwen, xaṭer yal slogan, asma d-tiniḍ ulac ssmaḥ ulac. Tura qqaren-t-id akk di Lezzayer. Wis yukin i tyita n ulac ssmaḥ ulac? D Leqbayel. Teṭṭfeḍ, tewteḍ arraw-iw, tenɣiḍ arraw-iw, tḥeqreḍ arraw-iw, tḥermeḍ tamurt-agi, tamurt n Leqbayel, tḥermeḍ-tt akk, kullec, la lluzin, la walu, kullec. Ulac ssmaḥ, ur ken-nettsemmiḥ ara, uzzlen idammen. Tura amek i t-yefhem uwehrani, amek i t-yefhem uqsenṭini, ilaq ad t-nesteqsi bac ad ɣ-d-yini d acu i yefhem. Yezmer lḥal, aṭas deg yeḥricen kif kif. Ayen i icudden ɣer tdamsa, ayen i icudden ɣer tamḥeqranit, idammen uzzlen di tmurt n Leqbayel. Ur ken-nettsemmiḥ ara i udabu, ur ken-nettsemmiḥ ara idammen-agi i yuzzlen. Ma d-tiniḍ nekkni d Imaziɣen, wagi daɣen d un slogan, yernu neqqar-it-id s teqbaylit. Neɣ ad t-id-tiniḍ s teqbaylit, neɣ ad t-id-tiniḍ s trumit, neɣ ad t-id-tiniḍ. Ula ma tenniḍ-t-id s taɛrabt s wazal-is. Axaṭer la source, ansi d-ilul, ilul-d seg wid i teɛna temsalt. Ad d-tiniḍ nekkni d Imaziɣen, Ad t-id-tiniḍ même en chinois, en mandarin, yesɛa imawlan. Nekkni d Imaziɣen, tamurt-agi d tamaziɣt. Tamurt-agi tekkatem ad tt-tɛerbem, ad s-tekksem iẓuran-is, ad s-tekksem tameslayt-is, ad s-tekksem allaɣ-is, ur tettawḍem ara xaṭer tesɛa arraw-is. Wagi d lmeɛna n wawal. Asma d-tiniḍ, ad s-tiniḍ i udabu, nekkni d Imaziɣen. D wagi, yeɛni, ma tura ma nuɣal-d ɣer Racad. Yella yiwen zik-nni kan ulac l'islamisme-agi s wazal-is, xaṭer tella daɣen tagi n si zik, ula d Ɛmer yecfa-yas. Ladɣa wigad i yeɣran di Alger, wigad i yettekkin akk di tmesbaniyin di Lezzayer tamaneɣt. الجزائر حرة ديمقراطية. Ɣas yusa-d s taɛrabt yecbeḥ, yecbeḥ s wazal-is. Tella tlelli, tella tugdut. Tagi d Lezzayer i nessaram. Yeɛni, ulac agdud di ddunit ur yessaramen ara tugdut akked tilelli. الجزائر حرة ديمقراطية. Daɣen ulac agdud ur yessaramen ara un État civil et non pas un État militaire. Lɛesker deg umkan-is, ad yewwet ɣef tlisa n tmurt, ad yewwet ɣef laman n tmurt, la sécurité territoriale. Yezmer ipass lḥal ad yewwet ɣef la sécurité du peuple. Ur neẓri ara. Xaṭer tura zeɛma aql-aɣ civilisés, zik-nni ttemsekfan lɣaci, mi tura udem n tyitiwin ibeddel. Mi tura, ma neddem akkagi lḥirak, neɣ amussu-agi, ad d-nini non à l'état militaire, oui à l'état civil. مدنية ماشي عسكرية. Winna lɛesker yefra, yefra. Lameɛna asma teddmeḍ مدنية. D acu lmeɛna-is? Nniɣ-ak-d ukan ulac l'intégrisme, ulac l'islamisme. Yeṣfa, lmeɛna-is teṣfa. Nitni i t-irefden aṭas tura, d les civils. Ṣafi tezmer ad tuɣal islamiyya. Am akken i tettwalim tura, di kra n tamiwin n tmurt, llant les banderoles, llan des slogans, ماشي إسلامية. Yeɛni asma tesleḍ ماشي d aɛrab i d-iheddren akka, ma asma tesleḍ ماشي إسلامية, ad tɛeqleḍ d aqbayli i t-id-yennan. Mais lmeɛna-is yiwet, état civil-agi, ilaq-as une précision. Ilaq ad nemsefham ɣef temsalt-agi, mačči kan civil tout court, non. Il n'y a pas d'islamisme. Donc, d tigi d leḥwayeǧ i ilaq yiwen ad yemsefham fell-asent si tazwara. Tura atan ki s-qqaren yeḥma useqqi, wa ijebbed akka, wa ijebbed akka, wa ijebbed akka, yal yiwen. Tura ma nuɣal-d ɣer taɛrabt-agi, ɣer teqbaylit, ɣer tmaziɣt s umata, akked trumit. Ad d-nemmeslay ɣef tutlayt. Ulac aslogan di ddunit ur terfid ara tmeslayt. Axaṭer di tmeslayt-nni tella tmuɣli, ki s-teqqar la vision, di tmeslayt-nni yella yidles, la culture, daɣen llant les valeurs, ɣef amek i yettxemmim, amek i yetteddu umdan-nni, neɣ timetti-nni, la société-nni. Yal tiɣri terfed-itt tutlayt. Tutlayt n wegdud. Tura asma truḥeḍ ɣer Bgayet, ruḥ ɣer Bgayet. Uqbel akken anebdu-nni, uqbel la Covid, wehmeɣ. Ad ttuɣun akk s taɛrabt. Kun iruḥ ɣer Tizi Wezzu kif kif, ruḥ ɣer Tubiret. Ad ttuɣun akk s taɛrabt, d Leqbayel akk gar-aneɣ. Steqsaɣ yiwen n ujurnalist, nniɣ-as d acu yeḍran akka ɛni dagi? Tura kan iruḥ ɣer Ǧelfa, ad ttuɣun s taɛrabt. Maɛlic. Ur ssinen ara tamaziɣt, mačči d, c'est pas de leur faute, yeɛni. Yeɛni yiwen ad d-yini tidet. Xaṭer ilaq ara nili nencef akkagi, nesseḍ, ilul-d yiwen seg wasmi d-ilul s-qqaren kečč d aɛrab, yessen ala taɛrabt. D aya ad iɛeggeḍ ala s tmeslayt-nni. C'est normal. Yenna-yi-d xeddmen akkagi bac akka sen-d-fehmen wiyaḍ. Tura, ma tmuqleḍ tikli-agi, tagi mačči d la décomplexité. Tagi, wagi c'est un suicide. Tagi yiwen iḍegger iman-is, yegrareb, yebɣa, yiwen yekkat iman-is s yiman-is. Ur d-yusi ara yiwen si Qsenṭina, neɣ si Ǧelfa, neɣ si Wad Rhiyu, neɣ ẓer ansi, iḥettem-ik ad tettuɣeḍ s taɛrabt. Netta deg wanga yella, yettsuɣu s tmeslayt i yessen, s yettamen. Keččini aql-ak-id di tmurt n Leqbayel, tettuɣeḍ s taɛrabt akken ad k-id-fehmen wiyaḍ. Anwi wiyaḍ-agi? Ayen i tettuɣeḍ i ttuɣun ula d nutni s tmeslayt-nsen, neɣ s tmeslayt i ḥesben nsen. Xaṭer tura lhant les nuances. Mais yakk Izzayriyen deg unnar-agi, la contestation akken s-nsemmi, wi tanekra-agi, akken s-neqqar s teqbaylit, Tanekra-agi teqsed adabu, teqsed wid iṭṭfen akersi, wigaden i yeṭṭfen akersi, llan Leqbayel, llan Icawiyen, llan ṣṣḥab Tlemsan, llan akken ma llan, ulac aḥric di tmurt ur ssinen ara. Ulac tameslayt di tmurt ur fehmen ara. Ulac allaɣ di tmurt ur ẓrin ara d acu yettxemmim, d acu ara d-yini. I wigaden-nni ma thedder. Mačči ad truḥeḍ ad thedreḍ d ṣṣḥab Ǧelfa. Ad s-thedreḍ s teqbaylit, yessen-ik, ad s-tiniḍ nekkini d aqbayli, yeẓra-k amek ad tettxemmimeḍ. Ini-as-t-id s teqbaylit. Ak iqa bac kan yetfehmen. Netta ladɣa yettkemmil akken, isurifen akk i yettkemmil akken, yenɣa taqbaylit-nni, yenɣa tamaziɣt-nni, yenɣa yakk anaḍeḥ i d-yekkren si 80. Tura nettruḥ ara akkin ar deffir, ad nekkes si 80 ar tura. Yenɣa yakk annect-agi, taɛrabt akken i d-yenna Ɛmer seg la tfaka, ur ttɛeṭṭileɣ ara. Neɣra taɛrabt di lakul, c'est une matière. Ad d-ffɣeɣ si la classe, ad d-uɣaleɣ ɣer tmeslayt-iw. Ur yi-tezdiɣ, mačči d taruḥanit, ẓriɣ d acu-tt, mačči d tameslayt-iw, ula d tarumit mačči d tameslayt-iw. Ur tt-id-tesɛi ara yemma. Yeɛni, bɣiɣ kan ad d-iniɣ a Racid, d akken les slogans-agi, ur ẓriɣ amek ad t-id-iniɣ s tmaziɣt. Les slogans. Isluguten, isluguten. Cukkeɣ nezmer ad t-id-naf. Non, non, akka, akka, bon, yeɛni, kečč teqqareḍ-as les slogans, nekk ufiɣ-t yeɛwej, yezmer, voilà. Amek i tettwalim un slogan, akken i t-id-naf, axaṭer tella une étude a Racid, qedcen ɣef les slogans-agi yellan di Lezzayer. Ad k-yini, awal-agi n tnekra i d-yettheggin akka di les pancartes akka, sin neɣ sin wawalen, axaṭer ilaq ad yili mecṭuḥ. Winna i wakken ad d-yewwet imdanen ad d-ffɣen ɣer berra. Am win akken madaniya mačči ɛeskariya. Mi amdan ilaq ad ixemmem, le slogan-nni yezmer-as, yumen yis, sani ara t-yawi, ar dagi i d-niweḍ tura. Ama ɣef tutlayt, ama ɣef wayen i yellan daxel les slogans-nni, sani ara ɣ-awin. Ad nawi ameslay, tanemmirt, ad nawi ameslay ɣef unadi-agi n isluguten. Iḥerṣ-aɣ lweqt, aseqsi kan aneggaru di sin yid-wen, ladɣa d Ɛmer. Ǧamila tefka-d iɣbula, les sources, ansi d-ttaken akka les slogans, tenna-d tazelmaḍt, la gauche, tenna-d daɣen isem-is isneslmen neɣ ladɣa amussu Racad. Aṭas n tamiwin, aṭas n tamiwin, a Racid. Tenna-d srabes. Yeɛni ad twaliḍ d ṣṣeḥ, ad twaliḍ belli amana akken ma llan cudden akk ar yiwet n tutlayt. Yeɛni ura d ṣṣḥab la gauche akki, yeɛni ttekkan aṭas di les slogans-agi n taɛrabt, maca daɣen ura d nekkni, axaṭer ma teṭṭfeḍ Lezzayer ḥurra dimuqraṭiya, sɣur-neɣ i d-yekka, yerṣa di tmurt n Leqbayel. Tura, aseqsi-inu, d acu i nezmer ad t-nexdem i wakken ad nessexti neɣ on va corriger la situation? Ak-iniɣ, tura aseqsi-agi nekkni i t-tefkiḍ. I keččini. Nekkini ak-iniɣ, nekkini ur umineɣ ara s twankra-agi déjà. Tfehmeḍ-iyi-d? Nekkini tawankra-agi, mi d-tekker, ur d-tekkir ara ɣef ugdud, i wakken ad tennaɣ ɣef ugdud. Nekk tankra-agi ttwaliɣ-tt, tekker-d contre agdud. Évidemment, lorsque je parle agdud, agdud aqbayli. Tankra-agi d-ikkren, ur d-tekkir ara i wakken ad tennaɣ ɣef ugdud aqbayli. Tekker-d contre agdud, contre-nneɣ i d-tekker. Axaṭer, lukan ad tmuqleḍ seg wasmi i d-bdan tikli-win-agi akkit, tenna-t-id Ǧamila, ak teqqar kkren-d akk partout au niveau, à l'échelle nationale. Nekkini, personnellement, ẓriɣ dagi lliɣ. Donc, je ttwaliɣ kan ayen ttwaliɣ di la télévision, et cetera. Nekkini ttwaliɣ belli anda i d-kkren, kkren-d di tmurt n Leqbayel kan i d-kkren aṭas, akked Alger, plus des militants, xaṭer widak-nni d-ittenkaren akk di temdinin nniḍen, di temdinin nniḍen akk, ama di Qsenṭina, ama di Ɛennaba, ama di Wehran, la majorité deg-sen, c'est des gens, des islamistes, de Rachad-agi, wigi i d-qqarem kunwi. Le peuple, les autres peuples d'Algérie ur d-kkiren ara. C'était les islamistes. En Kabylie, kkren-d akkit lɣaci, effectivement. La Kabylie, parce que la majorité, le peuple kabyle, la majorité yeffeɣ-d akked le mouvement-agi. Mkul wa ɣef acu d-yeffeɣ. Xaṭer même tura la Kabylie, d'ailleurs, si c'est pour, tura qqaren-ak, xaṭer même la Kabylie, atan tettruḥu. Avec ce qui se passe actuellement, xaṭer zwaren-d, mais kan mi d-bdan kan tikli, bdan-d avec le drapeau amaziɣ. Même en Kabylie, ugin. Xaṭer mi d-tekker tnekra-agi, déjà, le 22, C'est-à-dire que déjà des gens, ils ont décidé belli le drapeau amaziɣ ilaq ad yettwakkes. C'est-à-dire que les gens, ils ont planifié tout. Bdan-d les slogans, ffɣen-d les drapeaux, si d-ffɣen akk annect-nni les drapeaux i d-ttawin, i d-wwin irkelli. Donc déjà, le 22, mi d-ffɣen le 22, déjà le drapeau amaziɣ, il était interdit. Yerna interdit mačči par le pouvoir algérien, il était interdit par les manifestants. D wamek, à Tizi Ouzou, di Bgayet, mačči di Alger neɣ anda nniḍen i ten-kksen. Armi d asmi il y avait les militants souverainistes, justement, mi ruḥen wwin le drapeau-nni, même dagi di Montréal, ma tecfam, le drapeau amaziɣ n'était pas accepté. Armi d asmi ruḥen widak i yewwin le drapeau-nni kabyle, wwin-t ɣer dinna, d wamek ils ont pu accepter, nnan-as, wagi ḥeqqa, non, wagi on va, xaṭer nnin, walan, ils ont fait la différence, nnan-ak wagi ad t-neqbel. Tagi tis snat. Deuxièmement, mi qqaren kkren-d le peuple, d xawa xawa, d imeddukal, et cetera. Gaïd Saleh, d'ailleurs, anwa d-ikumaṣan amennuɣ ɣef le drapeau-nni amaziɣ, parce que je vais pas parler du drapeau. C'était d Karim Tabou. Karim Tabou, ur ittsetḥi, ur ittnefḍaḥ, zdat imawlan-is, zdat baba-s, zdat yemma-s, i d-iheddren s taɛrabt deg At Buwaddu, At Buwaddu en plein Djurdjura. I d-ihedder s taɛrabt, di taddart-is i ihedder taɛrabt. D netta i d-yennan belli le seul drapeau, drapeau-nni, drapeau amaziɣ, ulac-it. Umbeɛd, mi d-yekker Gaïd Saleh, et pourtant, normalement, le peuple yeffeɣ-d, am akken teqqar Ǧamila, le peuple yeffeɣ-d contre le système. Le peuple yeffeɣ-d i wakken ad dduklen, i wakken ad sseɣlin adabu i yellan. Yeffeɣ-d, xedmen le drapeau amaziɣ, ils l'ont interdit, Gaïd Saleh, il l'a interdit, wwin s kra n win yeṭṭfen avec le drapeau amaziɣ, ttawin-ten ɣer lḥebs. Les autres Algériens, même di Alger, le drapeau, le contraire, c'est une délivrance pour eux. Mi akken ur ttwalin ara le drapeau amaziɣ, c'était une délivrance. Autrement, ikan dɣa vraiment bɣan ad xedmen, respectin tamaziɣt, neɣ ḥemmlen tamaziɣt, neɣ Bab Lwad imaziɣen, et cetera. Acimi ur ttguffan ara s le drapeau imaziɣen? Tili ttguffan avec le drapeau imaziɣen, ad ruḥen, ils vont défier, justement, ils vont défier Gaïd Saleh, comme quoi nous sommes les Imaziɣen, aql-aɣ le drapeau imaziɣen, refdet-aɣ akk ɣer lḥebs. Mais est-ce qu'on a vu quelqu'un avec un drapeau amazigh après ? Personne. Donc, wagi, c'est-à-dire, c'est juste pour vous dire belli nekkini annect-agi, c'est-à-dire, ur umineɣ ara s umennuɣ-agi, c'est un mouvement i d-ikkren contre la Kabylie, et la preuve, la preuve, nekkni le problème-nneɣ tura, nekkini d acu le problème-nneɣ tura, ilaq, c'est 2 ans après, 2 ans après, ma twalam, Xaled Tazaɣart, qui est quand même un militant n tmaziɣt, c'est-à-dire, mačči, il était député, et cetera, iḥemmel tamaziɣt, xaṭer aṭas i yellan di lḥirak-agi neɣ ḥaǧa, dont Ǧamila, elle est là, d imaziɣen, ḥemmlen tamaziɣt, ttnaɣen ɣef tmaziɣt, tamaziɣt deg idammen, Xaled Tazaɣart. 2 ans après, d wamek, on l'a vu, il était interviewé dans une chaîne de télévision, anda i sen-yenna, ay atmaten, d'ailleurs, c'est le discours-agi i d-teqqar tura Ǧamila, i sen-yeqqar, nekkni, à chaque fois mi nruḥ ad nekker taqbaylit, ad nehder taqbaylit, il y a d'autres personnes ttruḥun-d exprès i wakken ad aɣ-d-rren taɛrabt, i wakken ad ɣennin s taɛrabt, c'est-à-dire, il y a un agenda derrière tout ça, il y a des gens qui préparent tout ça. Donc, nekkini tura asiwel-inu, c'est que au Kabyle, parce que aql-aɣ Leqbayel, uriḍ Rebbi, aql-aɣ nebḍa. Nebḍa am ibawen ɣef lluḥ. Xaṭer autrement, Lwennas Ḥemzi, neɣ Ǧamal Azaim, ahnan di lḥebs, Lwennas Ḥemzi, ur neẓra même pas acḥal ara, ur ɛad iɛedda di ccṛeɛ. Zik-nni, asmi teddukel tmurt n Leqbayel, ad neǧǧ argaz am winna di lḥebs? On va tolérer ça? Tura, nuɣal-d les marches, nuɣal ad xeddmen les marches di Makuda. On peut même pas faire une marche à Tizi, neɣ di Bgayet, neɣ di, autrement. Tira les gens-agi, Leqbayel-agi yellan di lḥirak-agi. Acimi ur ttruḥun ara ttmanifestin, ikun avec, xaṭer nekk ttwaliɣ les gens, aṭas i d-ttruḥun, ttruḥun-d mcuc qcuc. Ttruḥun-d mcuc qcuc. Ikwan Leqbayel, am akken i d-kkren la mobilisation-agi, tekker-d pour la Kabylie, tili aql-aɣ Lwennas Ḥemzi-agi, ha-tt d-iffeɣ, tili adabu-agi ur ɣ-ittawi ara. Nekkni nebḍa, am ibawen ɣef lluḥ, yiwen akka, yiwen akkagi, umbeɛd, donc, ilaq ad nemḥemmal wway gar-aneɣ, ilaq ad nemseɛqal wway gar-aneɣ, xaṭer tameslayt-agi teddukkel-aɣ, xas nemxalaf di tiktiwin, xas nemxalaf di ṛṛay, xas nemxalaf amek i nettwali tamsalt, i wakken amek ara tefru teqsiṭ-agi fell-aneɣ, xaṭer nin ad nɛac di Lezzayer n tigduda, neɣ ad nɛac di Lezzayer taqbaylit, ad tili timunent, neɣ ala, mais tamsalt-agi n teqbaylit, tamsalt-agi n yidlisen-nneɣ, tamsalt-agi n tudert-nneɣ, teddukel-aɣ. Ilaq ad neddukel, ilaq ad nili d atmaten. Il faut qu'on, même, acimi ur d-nesdukul ara akk ad d-nessufeɣ argaz-agi wwin ɣer lḥebs? Voilà, nekkini d annect-agi. Mačči ḥaca, yella Ǧamal Aẓayem. Yella Ǧamal Aẓayem, nniɣ, udreɣ-t-id, voilà. Ǧamila, d aseqsi aneggaru, bɣiɣ ad yili d awal-im aneggaru. Justement, amek i zemren, ad nernu deg wawal n Ɛmer, amek i zemren Yiqbayliyen ad sɛeddin neɣ ad ɛeddin, dépassent leurs divergences, bac akken ad nqabel tilufa i d-iteddun ɣer zdat, ladɣa ayen icudden ɣer tmagit, i k-id-tenniḍ kemmini t-id-yennan, il y a des agendas cachés i ɣ-ittawin wigad-nneɣ s anga ur ilaq ara. D acu i nezmer ad t-nexdem, les acteurs politiques kabyles? Acu i nezmer ad t-nexdem? Yeɛni, nekkni nlul-d di la diversité. Balak wagi yelha, diri-t. Ɛmer ad ixemmem akka, nekk ttxemmimeɣ akka, mais mačči Ɛmer mačči d aqbayli xir-iw, nekk mačči d taqbaylit xir-is. Yeɛni nesɛa deg iẓuran-nneɣ amek i nettwali tudert n yal ass, nezmer. Mais tella yiwet lḥaǧa, yiwet tɣawsa ilaq ara yakk, la Ɛmer, la nekkini, la keččini, yal aqbayli ur yettamaḥ ara deg-s, ur yettak ara afus deg-s, taqbaylit akked l'identité. Rnu-yas akal-nneɣ, xerṣum akal-nneɣ ḥurbent fell-as tudrin, ḥurbent fell-as tudrin, ulac aɣilif, ur tezmireḍ même pas ad tamiḍ lmitra, kkes aɣilif. Ad d-ikker yiwen umɣar s tcaqurt. Akal, mais ayen i icudden, mi d-nniɣ amɣar dans le sens, mačči amɣar dans la vieillesse, win yellan s aqerru n taddart. Mais bɣiɣ ad d-iniɣ d akkenni ilaq-aɣ ttawilat. Sɛan les agendas. Ayɣer nekkni ur nesɛi ara l'agenda? Voilà. Ayɣer ur nesɛi ara les agendas? Acuɣer nekkni ad netteddu kan akkagi d iqeffafen? Ala, ula d nekkni ilaq ad nesɛu l'agenda. Mais Leqbayel zemren ad d-myagaren yiwwas akken ad sɛun l'agenda? U yerna teẓram belli wid iqeddcen akk di lḥirak aṭas, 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 d Leqbayel irkelli. Même di Montréal, di Paris, di Alger. Mais tella yiwet lḥaǧa, xaṭer yenna-d sgelli, les médias. Ilaq ad nesɛu ttawilat isallen. Ad tmuqleḍ Lmaɣaribiya. F acu tekkat tura Lmaɣaribiya i yuɣalen tura Awras, Awras TV. Llant tlata tutlayin. Tella teqbaylit, tella taɛrabt, tella trumit. Yeɛni, d acu yessaram uderɣal, ula d tameslayt-nneɣ, mais tiktiwin, ayen yellan deffir tlata tmeslayin-agi, ula d taqbaylit-nni-nneɣ, ilaq yiwen ad yesteqsi iman-is. Nekkni tura, ttawilat isallen-nneɣ xuṣṣen. Nekkni nxuṣṣ, nettruḥu d iqeffafen. Ilaq ad, daɣen, taɣawsa tameqqrant, Leqbayel, ladɣa n tmurt n Leqbayel, ula d Leqbayel n wanga nniḍen, ad uɣalen akken i nella zik, le MCB. Ulac akk ur tettamaḥeḍ ara di tneqqiḍt, di tardast n walu. Lḥaǧ, mais nekkini neɣ wayeḍ, yeɛni xaṭer-nni ilaq timsal-agi irkelli, mais yenna-yi-d sgelli, ad fakeɣ s wanect-a, yenna-yi-d Ɛmer, ttekkiɣ di lḥirak. Ttekkiɣ di lḥirak. Mačči axaṭer mačči d taqeffaft. Non. Non, non, nekk bɣiɣ ad t-id-iniɣ, u bɣiɣ wigad-nni iḥesben ad iliɣ d taqeffaft, ad fehmen belli nekk mačči d taqeffaft. Nekkini tamurt-nni. Xaṭer ama ma tella timunent neɣ tilelli n tmurt n Leqbayel, ad nerfed iqerray-nneɣ, ad nẓer wid nekkni ara nemmeslay bac ad tt-negzen. Ma tella kan d timunent-agi, akka i s-qqaren l'autonomie, ad issineɣ timanit. Timanit. Ad ẓreɣ anwa i yellan d lǧar-iw, anwa wid nekk ara ttmeslayeɣ, uqbel et après, hein, avant, pendant et après. Mais ilaq ad issineɣ, ur d-qqareɣ ara aɛdaw-iw. Mačči, mais ilaq ad issineɣ mon adversaire, neɣ ad issineɣ mes voisins. Mais nekkini, lliɣ di lḥirak parce que tamaziɣt, taqbaylit, tamurt-iw, d tagi. Pour le moment, d tagi, u tamurt n Leqbayel i yettnaḍaḥen. Mačči kan si 54. D nettat i d-ixemmen l'étoile nord-africaine. Ass-agi ad neqqim d les spectateurs. Zeɛma uɣalen akk d igrawliwen? Non. D nekkni, nella da, awal-nneɣ ad yili. Les drapeaux-nneɣ ad ilin. Tameslayt-nneɣ ad tili. U yerna ad d-rnuɣ awal aneggaru, d Leqbayel i d-ittmeslayen s taɛrabt. Mačči d Aɛraben i yettamin taqbaylit, d Leqbayel-nneɣ i d-ittmeslayen s taɛrabt, ula ad fken azal i tmeslayt-nneɣ bac yefhem lexrin. Ah, tagi d lɣelṭa tameqqrant. Tanemmirt a Ǧamila, wagi d awal aneggaru. Ɛmer, awal-ik aneggaru s dqiqa kan, d leɛnaya-k, xaṭer yedda-aɣ lweqt. D acu awal-ik aneggaru? Acu n wawal, awal aneggaru-inu nekkini, bon, ad d-iniɣ d'abord tanemmirt ɣef leɛraḍ-agi d aɣ-d-ɛerḍem, nehder-d ass-agi, f annect-agi. Ssarameɣ, am akka i d-teqqar Ǧamila, ssarameɣ que Leqbayel, axaṭer même nekkni widak i yettnaɣen ɣef la souveraineté, neɣ ɣef timanit, neɣ ɣef timunent n tmurt n Leqbayel, on n'a jamais dit, ur d-nenni ara i Leqbayel, xaṭer on est responsable, jamais nenna-d ur ilaq ara ad truḥem, ad telḥum, di tektiwin-agi, di les marches-agi, et cetera. Donc, ruḥet ad tekkim, ruḥet ad tennaɣem, ruḥet, contraire, kun ulac-iken, justement, kunwi, tilata, amennuɣ-agi, par exemple, ssufɣen-t-id ussan i iɛeddan, widak-agi, le groupe-agi d-iffɣen, 2 ans après, quand même, ssufɣen-d double rupture par rapport à l'islamisme, ssufɣen-d par rapport à l'islamisme, donc ssufɣen-d un truc de double rupture pour faire attention, xaṭer ikun ad navansi kan, ur ilaq ara ad navansi bête, amek i s-qqaren, les yeux baissés, kan akka i nleḥḥu kan akkagi. Donc, moi, ce que je souhaite, donc, je souhaite surtout tagmat, je souhaite que ad nekkes mačči d'abord tagmat, mais beaucoup plus que tagmat. Ssarameɣ ad nemḥemmal. Xaṭer ad nemqadar. Parce que ma ur nemḥemmal ara wway gar-aneɣ, ur ḥwaǧeɣ ara tagmat am tinna. Ur ḥwaǧeɣ ad d-tiniḍ keččini d gma, ma nekk ur yi-tḥemmleḍ ara. Nekki ttwaliɣ belli nettnaɣ akkit ɣef tmurt-agi n Leqbayel, xaṭer nin tiktiwin-nneɣ, neɣ tiktiwin n mkul wa, d acu n ubrid i d-yewwi, i wakken ad yessiweḍ la majorité des militants-agi kabyles i d-itteffɣen di tmurt n Leqbayel, la majorité deg-sen tteffɣen-d, u mačči d tamurt n Leqbayel i kerhen. Ḥemmlen tamurt n Leqbayel, bɣan tamurt n Leqbayel ad tesɛu amkan-is, ad tesɛu amkan-is. À leur manière, di Lezzayer, on le respecte. Ttnaɣen. Par contre, acu sen-d-neqqar? Neqqar, nenna-d ay atma, amennuɣ-agi, amek i t-id-tewwim, ur yesɛed ara. Axaṭer nin, d acu i aɣ-d-tewwim? Ahan aɣ-tettarabizim. Tewwim-aneɣ-d tuyawin, même timɣarin, à un certain moment, wwint-id ad tɣennit Tqassaman akked Bin Ǧibalin Ṭalasu, wwint timɣarin ad tɣennit Bin Ǧibalin Ṭalasu. Ça veut dire, ils font du cinéma. Ma ttwaliɣ les gens xeddmen annect-agi, qqareɣ-as, mais c'est pas possible. Ça veut dire qu'il y a des gens qui sont derrière le rideau, qui maîtrisent la situation, u nekkni, justement, ma teqqar Ǧamila, mačči d ixeffafen, nekkini ur-d Rebbi, ma tettɛemmideḍ lecɣal am wigad-agi, ad d-ḍerrunt. Kkaten même lɣaci qui essaye d'avoir des trucs, ad hedren s teqbaylit, ad ten-kkaten, ils les ont tabassés plusieurs fois. Donc, évidemment, nekkini, bac ad d-iniɣ, ad d-uɣaleɣ amek i ttxemmimeɣ nekkini, ttxemmimeɣ nekkini, qqareɣ-as amek i s-qqaren, nekkini, qqaren-ak, win qqsen warẓen, i yettagad ula d ibẓiẓen. Neɣ amek i s-qqaren, un chat échaudé, il craint l'eau froide. Aman isemmaḍen, yettagad-iten. Nekkini, personnellement, widak, agdud-agi, wukud i bɣiɣ ad nnaɣ, i bɣan ad nnaɣen, ad dduklen f umennuɣ-agi, nekkini, personnellement, ur t-umineɣ ara. C'est-à-dire, je n'ai pas confiance dès le départ avec, c'est-à-dire, mačči tura ad ttɛassaɣ, u ɣef l'islamisme, u ɣef la société algérienne, même tura la Kabylie, c'est un risque. Même la Kabylie, nous sommes en danger. Le danger de l'arabisation, le danger de l'islamisation, mi d-teqqar Ǧamila, tudrin di lekdeb, tudrin ad ttarabizint. La Kabylie, elle ne cesse de se rétrécir. Simma tettuɣal d tamecṭuḥt, simma tettuɣal d tamecṭuḥt, tura qeḍɛen-aɣ même nnefs ad nehḍer s teqbaylit tura di tmurt n Leqbayel. Donc, voilà le problème. Donc, bɣiɣ nekkini ad d-iniɣ i Leqbayel-agi, ugad-agi ay ileḥḥun, neɣ widak-agi akk nniḍen, ilaq ad tili tegmat, ilaq ma yella win iwten deg-neɣ, win i yettwawḍen seg-neɣ, ilaq ad nekker ɣer tama-ines. Ad nekker ɣer tama-ines, i wakken ad s-nini aql-aɣ da, xaṭer même aɛdaw-nni, xaṭer f annect-agi ufan-aɣ abrid tura. Tura ad ttawin lɣaci, ad neqḍen, ad neqḍen comme, xaṭer-nni, personne, ass-agi, nekkni ad neqḍen. Azekka ad d-uɣalen ɣer ɣur-wen, kunwi ad ken-yeqḍan. Axi, nnan-t-id déjà imezwura. Ass-agi d nekkini, ur d-nṭiqeḍ ara. Azekka, après ad d-awḍen ɣer ɣur-k, taqsiṭ-nni n Ǧeḥḥa. Arma tewweḍ s aqerruy-inek. A taqsiṭ xedmeɣ, acimi ur d-nṭiqeɣ ara. Donc tura, nekkini acu smenniɣ kan, widak-agi akk i d-itteffɣen, ad d-ffɣen pour la, xaṭer nnan, liberté d'opinion. Liberté de pensée. Axi teffɣem-d i wakken, justement pour, bac tennaɣem akk ɣef annect-agi. Ay tsemḥeḍ a Racid ad d-rnuɣ yiwen n wawal, parce que yečča-yi wul-iw. Ɣef yiwet n lḥaǧa. Je sais que, amek i s-qqaren, peut-être ça mérite pas, mais ad tt-id-iniɣ. La Ligue de défense des droits de l'homme. La Ligue de défense des droits de l'homme. Des droits humains, c'est mieux. Des droits humains. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Ǧam. I d-ikrayi, i d-ixdem Ferḥat Imaziɣen Mula, qui est le président actuel du GPK. I d-ixdem Saɛid Saɛdi. I d-ixdem Meqqran Ayt Lɛerbi. I d-ixdem Maître Ali Yeḥya, ad yesseɣzef Rebbi di ɛemṛ, yewweḍ tura 100 sna neɣ acḥal. Xedmen-t-id i wakken ad nnaɣen contre adabu-agi n Lezzayer. I wakken pour justement avoir des droits en 85. Ils ont payé de leur, llan kra seg-sen 2 ans et demi de leur vie, wwin-ten ɣer lḥebs. Ass-agi, la Ligue-agi, teɣli-d gar ifassen n lɣaci, c'est malheureux, parce que c'est des avocats. Ttnaɣen ɣef les droits humains. Il y a des gens en prison, wwin-ten di lbaṭel, parce qu'ils défendent une idée, parce qu'ils ont des opinions différentes, ur tent-ttdifandin ara, ur d-neṭṭqen ara même pas. Xaṭer medden nniɣ akka. Ẓriɣ xas ad d-neṭqen, adabu-agi ileḥḥu s ltilifun. S ltilifun i t-wwin, s ltilifun ad as-d-serrḥen. Tfehmeḍ amek? Mais la moindre des choses, ikan yesɛan un certain truc de, xaṭer l'histoire, elle est en train de s'écrire. Azekka, isem-agi n wigad-agi yellan les responsables-agi de la Ligue-agi tura, les responsables de la Ligue-agi tura, azekka, isem-nsen, ça va être écrit dans l'histoire, belli ils n'ont pas défendu les droits humains. Si Ɛmer. Voilà. Atan izen-ik yewweḍ. Atan izen-ik yewweḍ. Bɣiɣ ad tekfu, maca Ǧamila Allansis ad d-tini kan sin imeslayen di leɛnaya-m, ur ttɛeṭṭil ara aṭas. Ṣaḥit, Racid, llant snat temsalin bɣiɣ ad d-iniɣ fell-asent, ilaq ad fehmen Izzayriyen. Yerna tid-iniɣ s teqbaylit bac yefhmu. Tid-iniɣ s teqbaylit. Ilaq ad fehmen Izzayriyen asmi ad ttmeslayeɣ s tmaziɣt, s teqbaylit, neɣ ad refdeɣ le drapeau. Zeɛma i d-yettaḍsa akkagi, neɣ i d-yettaḍsa akkagi, zeɛma kid elle m'a toléré, neɣ il m'a toléré, qbel-iyi. Ad yefhem belli, neɣ ad tefhem d akkenni teqbel neɣ ur teqbil ara, aql-i da. Pas de tolérance, zeɛma, elle va me tolérer. Ad k-id-yini yiwen, qu'est-ce que vous voulez? D acu tebɣam? Neɣ s wacu tkun nta bac nqul kan aya wac nḥebb. Yeɛni tura nemsefham. Qu'est-ce que vous voulez? Zeɛma kid am akken nella en position de force. Tu es qui? Wac tkun? Ass-a, wa yehḍer ṣṣarf bac kad, donc, yeɛni tagi, ilaq ad tt-id-nini, d akkenni, tagi zeɛma di leɛnaya-k qbel-iyi, zeɛma am akken je rase les murs di tmurt-iw. Oublie ça. Oublie ça. I tamsalt tis snat, ayen i icudden ɣer les avocats. Je pense, Ɛmer, tu es très dur envers les avocats, xaṭer-nni xeddmen kkaten ɣef igad akk, f imeḥbas. Mais yella yiwen n slogan, ẓriɣ-t ussan-agi di Place Canada, waqila d Ɛacur i t-id-yiwin, non à la solidarité sélective. Voilà. Fi kra imeḥbas, xaṭer mazal 32 imeḥbas. Semḥ-iyi, a Ɛmer. Semḥ-iyi kan, yeɛni, non, pour les avocats, pour les avocats. Non, ok, pour les avocats. Llan deux, neɣ ma trois avocats. Il y a un collectif des avocats. Semḥ-iyi, semḥ-iyi. Non, parce que c'est peut-être, handa, il y a deux, neɣ ma trois avocats qui défendent Lounès Hamzi akked Jamal Azaïem-agi. Le collectif d'avocats dont tu parles, les 400 avocats, les 600 avocats, les 1000 avocats, neɣ les 1 million d'avocats, défendent Rachid Nekkaz, Drar Nini, avec les autres détenus. Les trois-agi, c'est juste trois avocats, les deux détenus-agi. Yeɛni, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, a Ɛmer? Dekkal akked Ḥwali. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni, ilaq ara nili akkagi catégorique, nili injuste envers les avocats. Je ne sais pas, je sais pas. C'est un peu catégorique de ta part. Yeɛni, non, il y a des exceptions. Voilà, kkaten ɣef la Ligue, la Ligue des droits de l'homme, c'est vrai. Kkaten ɣef, ifka tamuɣli-nsen, yeɛni, tefka-t-iniw, kkaten ɣef imeḥbas, ama si lmak, ama seg wayen nniḍen, ama tamiwin nniḍen, irkul kkaten ɣef imeḥbas, u yernu kkaten fell-asen bla ma ttwaxellṣen. Yeɛni, ama yernu aṭas n teqbayliyin, d les avocates kabyles, yeɛni, mi teqqareḍ seg lif 8 mars, ad sent-rreɣ azal i tlawin-nni yewwten aṭas, aṭas. Ma d agella tella tuccḍa, yella maḥyaf, neɣ la discrimination, Atan tiɣri n Ɛmer tɛedda. Mais tɛedda, justement. Tanemmirt a Ǧamila. Tanemmirt a Ɛmer, d askasi s wazal-is. Wagi d askasi kan i newwi ɣef wayen icudden isluguten d ccna s tutlayt ur telli d tutlayt taqbaylit di tnekra-agi n umussu n ucmumeḥ, n tagrawla n ucmumeḥ. Isya nemlil di tektiwin nniḍen, deg ugraw n tektiwin nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.